Drodzy rodzice, w tym szczególnym dla nas dniu chcielibyśmy zwrócić się właśnie do Was. To Wasza miłość była początkiem naszego istnienia. Wasze starania sprawiły, że niczego nam nie brakowało. To dzięki Wam staliśmy się dorosłymi i odpowiedzialnymi ludźmi, a na Wasz wzór idealnego małżeństwa nauczyliśmy się kochać. Wydaje się, że tak niedawno pojawiliśmy się w Waszym życiu. Doskonale pamiętacie przecież nasze pierwsze dni, pierwsze kroki, pierwsze słowa. Od tamtych chwil minęły już prawie 22 lata. Dziś, stojąc tutaj obok Was, czuję na policzku łzy szczęścia i coraz mocniej zaciskające się gardło, bo przecież moje sny kilka godzin temu stały się tak bardzo rzeczywiste. Jestem żoną miłości mojego życia. Dziś zaczęła się nasza nowa historia, dlatego odkopując wspomnienia sprzed lat, chcieliśmy podziękować Wam, że jesteście za tysiące wspólnych dni i za tą długą i ciężką pracę, którą włożyliście w nasze wychowanie. Za to, że znosiliście to, czego w sposób nie było znieść i wybaczyliście, choć wcale nie przepraszaliśmy. Dziękuję Wam za miłość między Wami przez te wszystkie lata, za to, że zawsze we wszystkim byliście razem. Za dwóch mądrych i wspaniałych starszych braci, którzy również tak jak Wy włożyli trud w moje wychowanie. To oni nauczyli mnie, że żaby latają w samolocie, a buka jest najgorszym stworzeniem na świecie. Dziękuję również za kochaną siostrę, która mimo tych wielu kłótni zawsze stoi po mojej stronie i pomaga mi w najgorszych momentach. Dziękuję za zaszczepienie we mnie miłości do natury i zwierząt. Od 31 lat poświęcacie ogrom czasu i energii na to, abyśmy wyrośli na mądrych ludzi, dla których ważne jest to, co w środku, nie na zewnątrz. Dziękujemy Wam za bezwarunkową akceptację, za to, że wspieraliście wszystkie nasze decyzje i pozwoliliście nam popełniać błędy. Również za Waszą ciężką pracę, dzięki której niczego nam nie brakowało. Dziękuję Wam również za super siostrę, na którą zawsze mogę liczyć. Kochana mamo, dziękuję Ci za ogromne wsparcie w podejmowaniu decyzji, za rozmowy i Twoje rady. Dziękuję bardzo, że dawałaś poczucie bezpieczeństwa i tworzyłaś ciepło w domu. Dziękuję za wszystkie nieprzespane noce, wspólne zakupy, wszystkie kanapki do szkoły i to, że za każdym razem, gdy wychodziliśmy z domu, to obowiązkowo musieliśmy Ci odmachać. Pamiętaj, że zawsze będę Twoją małą córeczką. Mamo, dziękuję Ci, że zawsze byłaś przy mnie, udzielałaś dobrych rad i wybijałaś z głowy głupoty, których przecież było niemało. Dziękuję Ci, mamo, za cudowne chwile dzieciństwa, za poranne pobudki i wszystkie przeczytane lektury, których tak nienawidziłem, za Twoją cierpliwość i czujność, których nigdy nie brakowało. Mam świadomość, że nie zawsze było lekko, ale wychowałaś mnie na dobrego i odpowiedzialnego mężczyznę. Tato, pewnie jakbym mówiła to na sali, to już bym płakała. Byłeś pierwszym mężczyzną, do którego zaśmiały się moje oczy. Dziękuję Ci za Twoją troskę, opiekuńczość i ogromną ojcowską miłość. Dziękuję za zamiłowanie do sportu, za wyjazdy na narty i wszystkie wspólne obejrzane mecze. Mój tato, wzór do naśladowania. Człowiek, który potrafi wszystko naprawić i na wszystko potrafi zawsze znaleźć rozwiązanie. Czuję dumę, jak ktoś powie, że jestem do Ciebie podobny. Dziękuję Ci, że mogłem tak dużo się od Ciebie nauczyć, dzięki czemu nie straszne jest mi wejść w rolę męża i ojca. Dziękuję za porady, które od Ciebie dostaję i wiem, że jak będę potrzebował pomocy, to mogę na Ciebie liczyć. Kochani rodzice, dziękuję Wam za niego. Macie wspaniałego syna, który chroni mnie i wspiera. Kocham go za czułość, nieograniczoną miłość, i to przesiąknięte miłością spojrzenie, które od ponad 5 lat wcale się nie zmieniło. Tak samo zakochany i skupiony na tym, by mnie uszczęśliwić. Chcę być z nim do końca swoich dni i dzielić z nim dobre oraz złe chwile. Dziękuję Wam za nią, za cudowną córkę i za zaufanie, jakim mnie obdarzyliście, oddając ją w moje ręce. Wybrałem ją na całe życie i obiecuję zrobić wszystko, co w mojej mocy, by każdego dnia czuła się ważna, kochana i piękna.
dziękujemy za dzisiejszy dzień i że zrobiliście wszystko, aby był najpiękniejszym dniem w naszym życiu.